ity resaka kolotsainy ity gasikara feno soa monsieur le ministre ajaigny anao ary anao olo mahay raha ainao tsara beky zegny kolotsainy zegny a Madagasikara tsy Antananarivo zaraiky ny atao hoe kolotsainy malagasy fa io kolotsainy malagasy io mifangaro maro be ary atsika Madagasikara ry samy amin'ny kolotsaininazy ka rehefa tsy kolotsainareo Antananarivo aza forsena ho tsy kolotsaintsika jiaby magneriny Madagasikara. Ny raha vetaveta Antananarivo tsy vetaveta aminay agny avaratra agny. Regny clipiny Big MG regny efa fakarakara io edy fisomanay izy avy avaratra agny. Izy tsary nisy problème taminay avaratra agny. Nata io awa mampisoma io vody magnoitrinoitra aby io efa kara io ny kolotsainay magnoitry vody mampietsiky vody zegny ny kolotsainay ary zegny aminay agny tsy vetaveta fa fomba i raha zegny satria maro aminareo zegny anareo Antananarivo mialatsigny za izy koa manogno agnaran-tanàna fa tsy hoe zegny hoe rasiste zao fa satria maro amin'olo Antananarivo izy koa fa mahita zay avy avaratra misoma magnitsika vody bordel vetaveta aminay hany izy io tsy vetaveta fa soma normaly ne rombolahy zegny za matoky tsara regninareo ino atao hoe rombolahy gomalahy tsara regninareo koa satria zegny ny kolotsainy hainareo kolotsainy malagasy dia ny kolotsainy ao Antananarivo ka eto zegny resaka kolotsainy tsy tokony zegny ny raha andeha asiagna commentaire mavity be magnano karaha io ino Madagasikara tsika fantragna tsy mety mahay vita tokony agny zegny ny raha manahiragna anareo amin'ny fitondram-panjakana fa tsy resaka clipiny Big MG ndraiky filmany R+. Azovy ta Madagasikara mba navita film tsara karaha nataony R+3 iny azovy koa satria zegny agnaty ao misy teny-dratsy zegny dia tsy mety film vazaza atsika io zala teny-ratsy agnatiny ao feno ary vetaveta grave fa tsy ajanonareo satria vola midrika aminareo zo de tsy ajanogno fa izy koa zegny vita gasy zegny le izy zegny somary misy vetaveta zegny agnaty ao misy teny-ratsy zegny defa tsy izy tsy miady amin'ny kolotsainy tsy miady amin'ny kolotsainy Antananarivo izy fa tsy hoe tsy miady amin'ny kolotsainy malagasy ka mba iangaviagna fo zegny alohany anareo mivolagna raha mba dinihana tsara beky fa zahay zegny lasa ataonareo rasiste à chaque fois kanefa zegny anareo tsy mba micomprendre zahay avy amin'ny faritry mihitsy ny manahiragna atsika amin'ny raha ty